Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé agun e nyí hɔnmɛ gbigbɔ wíwé Oklúnɔ tɔn e ɖo Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ ɖo Akpákpá Agɔngbo mɛ yě ná wá, e mɛɖaxó ɖɔɖ'ayǐ Lonvi Ghislain e ɖó ayǐ ɖo Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé agun lěhunkɔtɔn e bló wiwa e nyí kpɛ́dídómísa akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé è bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Aklúnɔzán azǎn 11tɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn xwe 2026tɔ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔwa lěhunkɔtɔn é hɛn gbɛtɔ́ sín fí nukɔn nukɔn agun tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ jí. Yě mɛ nyí mɛ lobo ɖo agun e nyí hɔnmɛ gbigbɔ wíwé tɔn ɖo Xɔgbónu toxo mɛ lɛ́ɛ ɖésú, yě gɔn wiwa mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ ǎ. Ɖo tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ pasteur Georges Exahun e yá kpe, cóbɔ é ka ná yá kpe ɔ́, Lonvi é yí xó lobo ná kplɔ́n kpɛɖé hwɛ̌ cóbɔ kpíkpa han wá jɛ fínɛ́. Pour écouter encore ta parole. Seigneur, glorifie ton nom. Merci Père pour ce jour d'action de grâce. Merci Père pour ta présence en ces lieux. Merci. Cóbɔ pasteur apôtre Georges Exahun é wá yí kpe ɔ́, lobo wá sixú ná kplɔ́n mɛ ɖó nǔníná jí, ɖó a ma ná nǔ ɖo gbɛmɛ fí ǎ, a sixú ɖó nǔɖiɖi ǎ. É ɖo dandan mɛ bɔ mǐ ɖó ná dó kpɛ́ nǔ e Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖo wa nú we ɔ́, a ɖó ná dó kpɛ́ n'i xwe ɖokpó ɖokpó. Énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ wɛ é ɖe sín lobo ná sixú dó kpɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn. Alors, balance tes mains pour le Seigneur ce matin. En signe de reconnaissance, nous sommes là pour célébrer le Seigneur. Nous sommes là pour lui dire merci. Est-ce que tu peux balancer tes mains ce matin ? Dans ces conditions de crise, dans tous ces fléaux qui sévissent dans le monde entier, tu veilles sur ton église. Tu gardes ton église. Tu célèbres ton église. Reçois la gloire ce matin. Reçois la louange ce matin. Reçois l'adoration ce matin. Merci Seigneur. Au nom de Jésus. Il y a 2 ans, j'ai suivi à la télévision quelqu'un dans ce pays, je ne vais pas appeler son nom. Il disait quelque chose. Il dit : on a ouvert des boutiques partout. Et j'étais choqué, j'étais assis. Gloire à Dieu. Amen. Parce qu'il ne comprend pas. Pour lui, ce sont des boutiques. Gloire à Dieu. Amen. Mais ces boutiques dont il parle là, il est devenu un vagabond. Il n'a plus la paix dans son âme. Bien que son papa était un riche, mais il n'avait pas la paix dans son cœur. Et la Bible déclare, dans sa fuite, il est arrivé quelque part. Et dans ce lieu, il a trouvé une pierre. Gloire à Dieu. Amen. Et il a pris cette pierre-là et il a vu son chevet. Il a vu son chevet. Et la nuit là, parce qu'il a posé la tête sur cette pierre. Il dit, cette nuit-là, il a eu cette pierre qui a apporté une révélation à quelqu'un. Il dit, la nuit, il a pris sur cette pierre. Et cette pierre, la nuit, lui a apporté une révélation. Il a eu une révélation concernant sa vie. Il a commencé à comprendre que Dieu est vivant. Et il était étonné. Il s'est réveillé. Il dit : mais le lieu où je m'étais, c'est quel lieu dans cet endroit-là ? Un cœur de reconnaissance. Un cœur de gratitude. Que cela soit ta portion ce matin. Planifié pour toi. Pour que tu puisses échouer. Parce que ce matin, tu reconnais que Dieu est tout pour toi. Je prie pour toi ce matin. Bɔ tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé kpɛ́dídó e sín nǔwiwa è blǒ élɔ́, étɛ́ jí wɛ é ka jínjɔ́n? Nɛ̌ mǐ ná sixú bló gbɔn bɔ agun mǐtɔn e nyí agun hɔnmɛ gbigbɔ wíwé tɔn e ɖo Akpákpá, è nǎ sixú nyí gbǐgbá, è nǎ sixú nyí títlɛ́ xɔ ɔ́ mɛ, lobɔ nǔxónú e è nɔ yí yě mɛ kɔ́yágbɛ́ lɛ́ɛ nɔ xo ná, è nǎ sixú nyí xixɔtɔ́. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí wɛ jǐnjɔ́n ayǐ lo ná sixú wa, lo ná sixú bló kpɛ́dídómísa mɔ̌hunkɔtɔn. Tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, yě wá hun nǔ sín jɛ e nyí Izlayɛ́li sín jɛ e mɛɖaxó Lonvi Ghislain É xa yɛhwe ɖ'é jí. Matthieu 5 verset 13 é wɛ zé ná sixú wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ mɛ e nyí teɖutɔ́ ní xwe mɔ̌hunkɔtɔn, Alákpatɔ́ Patrice kpódó asi tɔn kpó, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí teɖutɔ́ ní xwe mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ mɛ ɖěvo mɛ ɖěvo lɛ́ɛ yě wá jɛ túnu tɔn, bɔ yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é yí kpɛ́ ló hun nu sín nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn nu. Hwenu e é ka hun nu sín nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn nu é ɔ́, yě jɛ túnu tɔn ló wá ná sixú hun nu sín nǔwiwa énɛ́ ɔ́ nu. 40 000. 40. 50 000. 50 kabǐ. 10 000. Ko lɔ, 50 ko lɛ. 50. Ya, ya, ya. 30 000. 30, ya yi. 40. 40. 50, é mon ami. 100 000. L'homme de Dieu, l'homme complète heureux. Mais à vous, voilà. Très bien, mi xo kpɛ́, mi xo kpɛ́ ní yě nú mì. Énɛ́, énɛ́. Oh, papa, é ná cɛ nú mi ɖésú. Nǔ e ɖíe, é ɖɔ sel d'Israël. Sel d'Israël. Jɛ Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ tɔn, jɛ e è zé bó wa azɔ̌ ná ɖo Izlayɛ́li, bɔ é mɔ hwlɛngán, bɔ yě wá jɛ Izlayɛ́li jí ɖo Benɛ́ɛ to mɛ, jɛ ɔ́ ɖíe. Et pour la première fois, c'est jɛ e xo lě ɔ́, hein. Nɔ ba ɖɔ é flɛ́ jí. É ɖɔ Matthieu 5, verset 13, é wɛ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ mɛɖaxó Lɔ̌nví e Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ zé ɖó te. É ɖɔ mi se tan Lɔ̌nví tɔn vrai vrai, mi ná mɔ ɖɔ l'homme de Dieu ɖíe. Mawu, je vous assure tout. L'histoire un peu seulement, prophète, si Dieu peut me permettre, vous me permettez, m'a donné contrat de 3 minutes. Gbɛtɔ́ ná ɖu nǔ kpó cukú kpó a? Un homme peut manger avec le chien. L'homme que vous voyez debout, cravatureux, baillardereux, é ɖu nǔ kpó cukú kpó. C'était en 1917. É ɖo adingban wɛ ɖo Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ fí. Non, é bló jardinage gbɔn. A tu lɛ́ bǐ a? Bɛ́ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, je te oins, je te donne la parole. Bɛ́ é xo ɖɛ, bó mlɔ́ zǎn ta, bɔ jɛ e a sɔ́ bó byɔ́ xwé towe gbe ɔ́, kɛntɔ́ lɛ́ɛ jɛ jija flɛ́ jí, é má ja flɛ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ má xo kpɛ́, ja flɛ́ mɛ mɛ xo kpɛ́ má kpɔ́n. Apôtre Christophe, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé ɖɔɖ'ayǐzɔ́watɔ́ e nyí ɖésú, é wá lo ná sixú tínmɛ nǔ dó gɔ́ ní toví tosi yě mɛ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ, lo ná mɔ nukúnnú jɛ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn sín odó mɛ. Vous êtes à la bonne place. Mi tín ɖo tɛn mitɔn ɖagbe mɛ. Vous ne serez pas déçus. Mi ma ná gbɔ gbɔjɔgbɔjɔ. Alors, ce que nous allons utiliser pour lui, Nǔ ɖě mǐ jló ná ba yi nɛ́. c'est Juges 15. Juges sín wěma. Monsieur, monsieur, Juges 15. Wěma hwɛdátɔ́ lɛ́ɛ tɔn. Le verset 14. Ta étɔn 14. Et vous allez garder ça pour vous aussi toute votre vie. Bɔ mi lɛ́ sú ná hɛn ná miɖée káká sɔ́ yi gbɛ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Les allers-retours, s'il vous plaît. Yigɔ yigɔ lɛ́ɛ ní ɖó alɔ te. Ici, la parole de Dieu dit. Juges sín wěma. Monsieur, monsieur, Juges 15. Wěma hwɛdátɔ́ lɛ́ɛ tɔn. Le verset 14. Ta étɔn 14. Et vous allez garder ça pour vous aussi toute votre vie. Bɔ mi lɛ́ sú ná hɛn ná miɖée káká sɔ́ yi gbɛ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Les allers-retours, s'il vous plaît. Yigɔ yigɔ lɛ́ɛ ní ɖó alɔ te. Ici, la parole de Dieu dit, dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tu peux acclamer le Dieu que nous servons. Je te demande d'acclamer le Dieu que nous servons. Tu ne vois pas la chose. Je prophétise et je déclare, là où tu es amené, le Seigneur te délivre. Là où tu es amené, le Seigneur te libère. Suis-moi. Déclarez-moi en tant que faux prophète. Because I know who I serve. Je sais qui je sers. Sigi, sabara, sigi, sabara, sigi, sabara. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, è wá jɛ okpɛ́ dó jí, bɔ mɛɖaxó Alákpatɔ́ Patrice é kpódó asi tɔn kpódó xɔ́ntɔn mɛ mɔmɛgbɔ lɛ́ɛ yi wá fínɛ́ lobo ná dó kpɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, nǎjinɔ e nyí Lɔ̌nví Ghislain sín onɔ é ɖésú é dó kpɛ́ ɖo fínɛ́. Agunnɔkɔ́, agun e nyí hɔnmɛ gbigbɔ yětɔn ɖo Xɔgbónu toxo mɛ lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖésú yě dó kpɛ́. Nyɔ̌nu e tíin ɖo Kútɔ́nu toxo mɛ lɛ́ɛ ɖésú yě dó kpɛ́. Yě mɛ e nyí pasteur lobo dó afɔ Lɔ̌nví Ghislain tɔn gbe lɛ́ɛ, yě ɖésú yě dó kpɛ́ ɖo nǔwa mɔ̌hunkɔtɔn sín odó mɛ, bɔ é nyí xomɛhunhun, awǎjijɛ nú yě mɛ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ. Agunví tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yě dó kpɛ́ ɖo fínɛ́, bɔ ayǎjijɛ wɛ nyí yětɔn, bɔ kpíkpá han e nyí Aklúnɔ tɔn é, è sɔ́ lobo dó jɛ Bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, apôtre Mathias Odifɔ é ɖésú é wá yá kpé ɔ́ lobo ná sixú lɛ́ ná tínmɛ dó gɔ́ ní nǔníná ɖě gbɛtɔ́ ná sixú nɔ lobo ná ná nǔ ɖo agun jí bɔ Mawu ná dó nú we, ɖó a ná nǔ ɖo agun jí jɛ́n wɛ ɔ́, Mawu ná dó nú we. Ɖɛ mɔ nɔ ɖe ajígán, ɖɛ mɔ kɔn nɔ gbɔ nǔ, nǔníná é wɛ nɔ hwlɛ́n gbɛtɔ́ sín gbɛ mɛ. É ka xɔ billet ɖokpó ɖokpó nú mì. É xɔ é yi amɛ à cause de 50 000. Donc il y a tout le monde wá ɖokpó ɔ́, è nǎ bɛ́ gbé bɛ ylɔ́ wɛ wá kɛ́ nɔ, è nǎ mɔ ɖo Jezu sín tɔn. Mǐ kan xó byɔ́ e nyí Mawuzɔ́watɔ́ Michel e ɖo agun hɔnmɛ gbigbɔ tɔn jí ɖo Kútɔ́nu toxo mɛ ɔ́, é ɖɔ xó nú mì. Nǎjinɔ e è ka sɛ́ wɛn dó bɔ é ɖésú wá nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín do mɛ ɔ́, é ɖésú é gɔn xó ma ɖɔ nú mǐ ǎ. Mi ɖótó xó e ɖɔ lɛ́ɛ é. Cette date a eu lieu. Vraiment, c'est une grâce particulière que l'Éternel Dieu nous a fait. Aujourd'hui, nous avons fait l'action de grâce annuelle sur l'église Anès à Akpakpa. Vraiment, nous bénissons le Seigneur pour tous ceux qui nous ont assistés, tous ceux qui ont assisté l'action de grâce avec leur matériel comme leurs finances. Que le Seigneur les bénisse au retour dans le nom de Jésus. Nous allons aussi particulièrement bénir le Seigneur pour la vie de notre papa, le prophète Lonvi Ghislain. Vraiment, nous bénissons le Seigneur pour cette grâce particulière que... Ah, moi, c'est Madame Tella, née à Balo. Je suis vraiment comblée Parce que ce que j'ai vu aujourd'hui, c'est vraiment pour la première fois. Malgré moi-même, je suis d'une église évangélique baptiste. Donc, on m'a invité pour l'action de grâce. Donc, j'étais submergée de joie. Africa Soleil Média, mǐ yi do tɔn mɛ, bɔ mi ná nɔ nyí sisetɔ́.